Электрон тыхӕй пайда кӕнынмӕ цӕстдарды сӕрмагонд къамис йӕ куыстӕн хатдзӕгтӕ скодта. Ӕркастысты, бирӕфатерон хӕдзӕртты электрон тыхӕй адӕм куыд пайда кӕнынц, уымӕ. Къамисы сӕйраг хӕс уыд, электрон тыхӕн фиддонтӕ ранӕй-рӕтты цас хъӕуы, уымӕй фылдӕр цӕмӕн сты, уый рабӕрӕг кӕнын. Куыстадон къорд арӕзт ӕрцыд адӕмы курдиӕттӕм гӕсгӕ. Фӕлхасгӕнджытӕ хъаст кӕнынц, ӕнӕхъусынгӕнинагӕй сӕ электрон тых кӕй ахуыссын кӕнынц, ууыл. Дыууӕ мӕйы дӕргъы сӕрмагонд къамис зылд Дзӕуджыхъӕуы бирӕфатерон хӕдзӕрттыл, каст нымайӕнтӕ цы уавӕры сты, уымӕ. Ӕмӕ сын истой сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ. Электрон тыхы нымайӕнтӕ бирӕтӕн ӕнӕзакъонӕй здухынц сӕ фатерты. Уый у закъонхӕлд. Нымайӕн фатеры сӕвӕрӕн ис ӕрмӕстдӕр ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ бафысгӕйӕ. Уыимӕ, уыцы нымайӕнтыл пломбӕтӕ ӕвӕрд цӕмӕн ӕрцыд ӕмӕ цӕмӕн кусынц, уыцы фарстайӕн Цӕгат Кавказ энергойы кусджытӕ дзуапп не ссардтой. Иннӕ закъонхӕлд, нымайӕн сӕрмагонд гӕрз кӕй нӕ бӕрӕг кӕны, ахӕм уӕлӕмхасӕн телтӕй пайда кӕнынц арӕхдӕр. Электрон тых бауадзынц бирӕфатерон хӕдзӕртты кӕртытӕм, гаражтӕм ӕмӕ чысыл дуканитӕм. Цӕрджытӕ ӕрхъуыды кӕнынц алыхуызон схемӕтӕ, цӕмӕй цы электрон тыхӕй пайда кӕнынц, уый нымад ма цӕуа. Ахӕмты Цӕгат Кавказ энергойы кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц, скӕнынц сыл акттӕ. Уый фӕстӕ ӕфхӕрд баййафынц. Иуӕй-иу хӕдзӕртты нымайӕнтӕ та ма дзуапп нӕ дӕттынц нырыккон домӕнтӕн. Нал кусынц, куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕмӕ сӕ хъӕуы баивын.